Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit isialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Haluukkut! Unnummut KNR Studiani toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Ilaqarpugut inunnik ikiuerusussuseqartunik nipituuliutiinngikkaluarlugu pitsanngorsaaqataarusullutik sunniuteqarluartunik. Taakkua ilisimanerulertariaqarpagut. Erni Kristiansen ukiuni 12-ni kajumissutsiminik suliniuteqarneq ingerlappaa nunarpullu tamakkerlugu sunniuteqarluarluni, tamannalu nersorneqartariaqarpoq. Erni ulluinnarni Kalaallit Røde Korsiani suliami aqutsisuuvoq. Ullumikkullu napparsimagami angerlarsimaffiannut tupaallatsikkiartorparput. Taakkua tupallatsitsiniaakkut takulaariartigit. Tassa massakkut Erni tupallatsikkiartulerparput. Erni sapaatip akunnera tulliani kørekortitaartussaavoq. Taava illimmi aamma suminngaanneertuusaartussaavit? Tassa uanga aqqusinermi ingerlatsinikkut aqutsisoorfimminngaanniit sulisuusaarlunga. Taakku ornissavara. Suu. Tupallatsikkiartussavaa misissoriartortuusaarlugu. Erni napparsimagami ullumi angerlarsimaffimmininngaanniit sulivoq. Assorsuaq qilanaarpugut. Ila? Assut. Ila. Massakkut Arne, aatsaannguaq kukkusumik matuma sivisoorujussuarmik kasuttoratta. Massakkut Arne, tassa matumut ilumoortumut kasuttoriartulerpoq, tusassilialiivikkamigooq iluatsipallattariaqarparput. Hej. Erni Kristiansen. Ja. Ja, Arne, aqqusinermi aqutsisoorfimminngaanniit. Tusarakku una kørekortitaarnertit sapaatip akunnera. Ilumoorpoq. Inuit 18.05.89. Yes, apeqqutissaqalaarama una. Kørekortitaarnersi. Anguna maani. Nå. Corona eqqarsaatigalugu. Anaami, anguna. Testernikuuvugut. Okay, tassa apeqqutissaqalaarama, peqqinnissaqarputit timit arlaannik innarluuteqarpit? Naamik, okay. Taava isitit linseqarpit? Ja. Okay. 1,7. 1,7? Okay, taava. Dybdesans, taama taasartagarput biilerani ila. Qanoq isit ajunngillat? Tamakku ajunngillat? Suu. Okay. Taava timi eqqarsaatigalugu una, balancit qanoq ippa? Dybdesans eqqarsaatigalugu tamakku. Okay. Ajunngilaq. Takutila arlaannik matuersimavoq. Illuinnaat pileraltit qingaattoarlugu. Ja, qingaattoarlugu. Taava illuatungaani aamma. Ja, illuatungaani. Silarti. Yes, thank you. Erni Kristiansen. Qisuusaqarpoq. Check. Torrak. Nalunngilara napparsimasuutit. Hej. Hej, Erni. Nalunngilat suminngaanneernersugut ila. Suu. Erni, sunniuteqarpallaaqigavit kajumissutsikkut suliaqarnerni, aamma sorpassuarnik suliniuteqaravit nersualaarusuppatsigit. Taamaammat unnummut KNR-imut qaaqquatsigit. Napparsimavoq. Suu, nalunngilara. Tassa Qillaq oqaloqatigereerparput, neriuppunga arlaatigut immaqa qanillivallaarnata immaqa nakorsaasilaarsinnaavatsigit unnugu qimmassarlutit. Ila. Ha? Ja, ajornavianngilaq. Api. Ii, tikilluaqqusiuk Erni Christiansen. Imaattoq. Erni tamassa. Ha, balanceerninngooq qanoq ippa? Yes. Imaattoq, pasittappit, kasuttorfigitikkavit taamalu? Ii, ila ulloq taamaannerani Yahoo kisimi kasuttorsinnaagami. Taava allanik peqatsanngippat taavali soorlu Qillaq eqqumiitsimik sianeqqammerluni maannarpiaq sumiippit anilerpit? Tamaangatsigimmi. Ii, taava. Nå, susoqartoruna. Taava ammarakku, taava pasitsapajaaraluarlunga. Maleruutiinnarlunga. Qujanarujussuaq napparsimagaluarlutit akuersigavit. Pingaartittorujussuuarput maaniinnissat aamma unnummut ilisaritikkusuppatsigit, inuttut ilisarisimanerusuppatsigit aamma ukiuni 12-ni taamatut kajumissutsimik suliaqarnermut siuarsaalluaravit, nersualaarusuppatsigit. Taamaammat eqqissiivillutit unnuk ima, nuannersumik atussuarput. Suu. Piareerpit? Ja. Yes. Okay, Erni. 1989-imi nunaqarfimmi Tasiusami Upernaviup eqqaaniittumi inunngorputit. Angajoqqaarivatit Tapitta aamma Rudolf Christiansen. Issiutigaagut, aajuna ilinniartitsisunngoravit asseq. Ja. Taava qatanngutigiinni sisamaasuni illit angajullersaavutit. Aajuku. Ja. Assiuteqarpugut aamma nukappiaraq inequnarluinnartoq aalajangersimarpasilluni qinngusersortoq. Aajuna. Uummammita nukappiaqqap suut takorluugarivai? Ja, taamani appaalitseerfimmiikkunarpugut. Aa. Tasiusap nutaarmiillu avannaaniittoq anisersimaartarfigisanngooq taava taamani eqqaamasaqannginnama kisianni sekundialinngi eqqaamallittaarpakka. Aa. Soorlu upernalernerani pujap tipaa. Aa. Taavalu allakujuit. Taava kisianni naluara suna taassuma marserneraa immaqa uuttornianik usorisarserluni marsertoq. Aa. Suut marsersimanerpaa. Aa, assorsuaq. Aamma mikerpasikkavit immaqa qassinik marluk pingasunut ukioqarputit. Suu. Nunaqarfimmi peroriartorputit, tassa Tasiusami. Nunaqarfimmi peroriartornerup suli tuninikuuaatit? Pisiniarfiit imaqanngitserput. Aa. Taassuusit taakkua saniatigut. Eqqissisimaarnerujussuaq. Meeqqat ikittunnguit nalunngisarillugit, taava soorlu arlaat nalunngikkaanni kisianni tassami ila, nalunngivittariaqaasallugu. Nunaqarfik taama mikitigivoq taavali. Ilaqutariinni ataatsimoortarnerit, illertaariinni, ullut tamangajaasa aanaakkunni, aatakakkunni, aatakakkunni, ulloqeqqariartupallittarnigut, puukunik utertitsiniuulluta arpaliittarnigut. Aa. Tamakkorpassuit, ja. Aa, ataqatigiippusi. Soorlu inuit 260-ipajaat Tasiusami najugaqartut. Meeraallutalu Tasiusami immaqa 250 missaaniittuaannarnikuupput innuttaasut, taava amerlasoorpassuit nuuttaraluarput kisianni nunaqarfinni allaninngaanneersut aamma imaluunniit illoqarfinninngaanneersut aamma Tasiusami ilaanni nuuttaramik, taava innuttaassusaat Tasiusap tamatuma missaaniittuaannarpoq. Aa, ingerlalluarsimavoq. Ja. Neriuppunga. Aa. Erni, Angajoqqaatit attaviginikuuagut. Maanna anaanavit Tapittap meeraaneri eqqaalaarlugu inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Anni meeraanera ullumi takalluarparput. Meeraavutit qiimaseq, nuannaartoq, aammalu angisaqarusuttoq. Inersimasunngornerni tamanit attatiinnarnikuugit nalunngilarput. Inuusuttuarinngiillutit qimannik kuivatsigit atuarlutit. Naak ilaanni aqqutit nuanniit atattaraluarlugit tunniutiinnartarnikuunngilatit. Nukittugisarpatsigit ataatalli. Ataatalli nuannaarutigisarparput taamaattumik erneqaratta. Nukitteeq, nuannaartoq, qiimaseq aammalu ikiuerusuttoq. Bye. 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 Ja. Angajoqqaarnut nukkaarnullu Mikimut qujanaq. Tassa anaanavi eqqaavaa tassa ukiukuttunnguullutit angajoqqaatit qimallugit atuariartornikuusutit Upernavimmut. Taanna sunik qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Sorpatsivit taavali sorpatsiinngitsut. Soorlu tamatuma nalaani ila pupaleruttorpugut taava angerlarsillattaarnerit Upernavik illoqarfitsuartuut takorloorlutik, wow, tupinnartersuartuut isigarput uffa aasap tamangajaasa tikeraartarluta. Taava kisianni nuuffigillugu allaavoq. Taava aamma kammalaatitaartorsuarpugut nunaqarfinni allaninngaanneersunik. Taavali Upernavimmiinik kisianni amerlanerit nunaqarfinninngaanneersut. Taava taamani ila qangarsuaq meeraagallarama taamani. Immikkoortitseqartarnikigami taava nunaqarfimmiit immikkulaaq aamma isigineqartarluta soorlu qinngasaanngitsatut allatullu. Taava taassuma saniatigut iluatsitsisutut misigisimaqaanga ataatama qatanngutippatsigut Upernavimmiimmata. Taakku soorlu taakkununnga toqqissisimajartortarlunga kollegiamiikkatta takkaangama, kollegiamiikkaangatta unnuk qimaakujuulluta anartarfiani pujortariarluta. Soorlu tamakkukujuit amaartersuallu amaanngitsuusaarluta. Angerlarluta. Allatulli inuusuttuaraavusi. Suu. Ima Erni, aggustimi Onlysimi qimattaqartitillu saqqummiinngassaq 50.000 kronit nallusi ajugaavusi. Ja, tassanilu suliniutigivarsi meeqqat nunaqarfimminngaanneersut nunaqarfitsik qimannagu atuaannarsinnaanissaat. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk suliarsi? Gruppikkaangatta taava uagut mental healthimiikkatta. Taava gruppeqatigiit sisamaalluta Finlandermeeq, Islandermeeq, kalaallillu marluk uagut. Taava gruppeqatigiikkatta ilisaritikkatta immitsinnut imaalluta, oh my god. Taava gruppi allat qiviarlutigu soorlu psykologertallit, nakersaq, tamakku ila qaffasissumik atorfilippatsit taava uagut. Ilinniartitseq, ingeniørimik ilinniartoq, bankimi sulisoq ila taamaalluta. Hej, suleritsigummi. Taava immitsinnut ilisaritippugut. Taava susarsimanerluta. Taava marserujoorluta allamik suliaqarniaraluaratta. Ja. Taava naggataatigut taassuma Islandermi oqarfigaminga: Erni, taanna ilisaritikkagut taasat soormi apersorlakkit? Qami? Taava apersorlunga aallartippaanga. Taava nunaqarfimmi meeraagaanni illoqarfimmut anginerusumut folkeskole naammatsiartortariaqartarnera eqqartuleriasaaratsigu taava eqqaalluni Nuummi peqarpoq. Toqqaannartumik taakku aperseriartorsinnaavagut. Taava imaariasaaratta sooruna nalinginnaasutut nuuttarneq isigigipput. Suu. Taavali allanngortikkusunngitsutut illuta. Taava uffali meeranngiilli, uanga immaqa 14, 15 ukioqarsimatigut taamani. Taava illoqarfinni allani ilaqartarput ilai 13, 12-iinnarnik ukioqarlutik nuuttariaqartartut. Meeranngiivit. Suu. Taava taama ukioqaleraangata, imatut qanoq taasarpaa. Nalinginnaatigaaq angajoqqaavi, ee, inersimasunngorputit, imaluunniit, ee, taama nuannaartarlutik taavali uffa. Ja, ajunngilaq, peroriartuutigisaqarpoq kisianni aamma ila angajoqqaani qanilaarneqarneq, attorneqarsinnaaneq, pakkutaarneqarsinnaaneq, tamakkorpassuit killeqaleriasaartarput. Aamma. Taava taanna suliariniarlugu aalajangerpugut pissutigalugu akuererusunnginnatsigit nunatsinni teknologi taama ajunngitsigisoq, sooq akueriinnatsigatsigit meeqqat taama ukiukitsigisut nalunartorsuarmik aallarteqattaatsillugu. Taava teknologi aqqutigalugu taamatut projektiliorpusi. Pilluaritsilu, neriuppunga iluatsilluarumaarissi. Ja, ja. Neriuppunga aamma uunga iluatsilluatsisoq. Ilumut. Ii, torrak, tassa Ernip anguniagaasa ilaat. Ja. Erni, massakkut qanigisarnik sofamut pulaartoqassuugut. Tassalu Ajat, Nina Møldrup Zachariassen. Tikilluaqquniarsiuk. Nina. Hallo. Hallo, Nina. Hej. Tamassa. Qujanaq. Qujanarujussuaq pulaarusukkavit. Nina, illit oqaluttuupparma Erni mikisuararsuullunili atsersuisartoq. Illit una qanoq taasaraatit? Ajamuuni. Aha. Ja. Eqqaamanngilara, qatsunut ukioqarluni immaqa marluk pingasut missaanni oqaluttaleqqaarluni, Ajamuunimik taasarsimagamiuk. Taava Tasiusamiinngikkitta Nuka oqaluullunga anaana oqarpoq: Erni ajoqersuuttaraluarakkit Ajamuunimik taasissagaatit, Ajamuuniinnaqqinnaamik taasarmata oqarfigivara. Ajunngilaq, nammineq taaguutigerusutat uani taaguutigissavaa. Taava Ajamuunimik taasaleramia. Taava illertarpassuunik siaruaappoq, illertarpassuusoq Ajamuuneertarpaanga, ilaasa Ajamuuneertarpaanga. Kikkunnut tamanut Muuni. Kikkunnut tamanut, ja, kikkunnut tamanut Ajamuuninga. Allaat meeqqat ilaat Tasiusami meeraqatiginikuusaasa ilaasa. Taamaalluni imaattorsimavoq arpalluni angalaqarluni iseramaarsimavoq: Anaa, Ajamuunik tikipput. Uani attuumassuteqanngikkunnarpoq. Kikkut tamarmik Ajaat. Ajamuuni. Taava aamma angajoqqaakka taama imaattorpaat, aatakik, aanakik, kikkut ilaanni inuit utoqqalaat. Aanaka, soorlu taama. Aanaka. Aana, aanaka. Aamma inuangalugu taassagissi. Tassa aanaka. Kikkut tamarmik aamma aanakaartulerpaat. Taama taasarakku. Ilaanni uumagallarmata. Telefoni sianeraangat tigiutsigit ilaanni inersimasut annuppaluttoruullutik: Naa, aataka. Taanna. Ilissi soorlu una aamma qanittuararsuususi Erni Ajamuunilu. Sunaana ilissi immikkut pigigissi? Assut immaqa marluulluta angajulliugatta taava aatakakkinninngaanniit ekstra. Ila. Qujagisaalaarpoq. Qujangi. Tassa uanga tikikkaangama ataataga imaattarpoq, ila, soorlu qujamisipallaaraangama Ernilu ataatsikkut isersimaleraangatta ataatama oqaasinnaagisarpaa: Førstinnguit. Ila, so. Førstinnguit. Ila, so. Taava imaakkami uanga ataatama anaanamali fælles, qanoruna, ataatsimoorlutik angajulleqatigivaannga. Taava aamma Erni ataatsimoorlutik Ernittaminnik angajulleqatigivaat. Ja. Taama ataatama taasarpaatigut taama førstinnguit. Aa, førstinnguit. Førstinnguakku ilissi imaattoq, Facebookikkut ila illarnartukuinni ikkussuisaravit. Taava Ajavit aliikkutareerpasittaramitsit. Una ikkunnikuusat, kujataarmiusut allatat ima. Nipituumik atualaarsinnaaviuk kujataarmiusut? Taakka. Ilaala kaffigaqaasi kimitigaarama qilitaateqaaq milluaataatigisoq napasinnaalluni. Qallunaarsuasii kaffiliillaqqingaaramersuasii qujamasinnakuloorpallaannguaqaanaasii. Siakka. Taava Ajavik uani kujataarmiut ilissi nalilerumaarparsi ilumut kujataarpalunnersoq. Taava ataani Ajava allassimagami aamma nalunngilerlugu nammineq kujataarmiut atuarlugu. Qaqortumik najugaqarnikuugama ukiut 11. Aa, taava. Qaa, illit misililaaraat. Taava misigiliinnarpoq taqqavani atuarluni, nipilimmik erinalerlugu atuarluni. Nuanneq. Ja. Erni, illit aamma nammineq soraluaqarputit. Aaja, tassa angajuit nukappip pania. Ilinnut Aaja, Qanoq isumaqarpa? Nassiutiga. Ja. Aas, eqqaaniikkaangama soorlulu oqinnerilersitut misigisimajuaannarpunga taavali soorlu piffissaqatuarninni pulaaraangama pinnguaqatigipallak. Ila soorlu piffissaqarfigipallallugu. Aas, pinngitsoorsinnaanngilara kisianni taama piffissaqartiginngikkallarpunga atatsimi ila eqqaaniittuaannarnitsinni kisianni soorlu piumaffigineqaraangama nukkanninngaanniit arlaannik susassaqartillugit taava pisinnaajuaannartarpunga. Pisinnaagama ornittuaannarpara. Erni imaattoq. Akkaatut aamma Facebookimut ikkussinikuuvutit allamik. Assorsuaq Facebook aliikkutaagami allatulaaq ullumikkut. Tassa raatiukkoornikuuvoq Aaja. Taava una aamma imaattoq. Quttaserneri kalappalaqqissaamik nuannersumik imaattoq. Atualaaruk. Unammisitsilerpunga Nuummiittunut. Soraluannguara Aaja, raatiukkooqqammeq ineqinaaq. Imminut filmiliarigatsi Kutallis misigisama nuannersumik oqaluttuarlusi. Ikkukkisiuk takkerlunga. Reageerfigineqarnerpaappinik taassai qilalukkap qernertap mattaa nikkut taleruatalu ila. Ajornaqaaq. Aatsaat taama akkami quttasillaqqittigisumik. Tassa takuara Mina aamma ikkussisimasoq Kutallutit qanoq unerpoq oqaluttuartutit. Ja, eqqaamanngilara kisianni. Ja, ja. Tamanna pillugu soralussat Aaja anaanaalu Paninnguaq sofamut qaaqqorusuppakka. Ii, tikilluaqqusiuk Aaja Christiansen. Yay! Aaja, tamassa uunga ingeriarlusi. Aluu. Hej, Aaja, tamassa. Qassinik immaqa illit ukioqarpit? Tallimat. Ila, tallimat. Qanormaa taasarpiuk? Akkaaka. Akkaaka. Akkaakalu ila pinnguaqatigiittarpusi. Summa pinnguarissallugit pinnguaraangassi suut nuannernerpaasarpat? Toqqattaasata, aamma spillit. Spillertarpusi. Akkaaka illimmi, Aajalu soorlu pinnguaqatigiikkaangassi suut nuannernerpaasarpat? Immaqa attoqqaanniuttaqattaarneq toqqortaannerli. Nuannersoq. Ila. Ima, Aaja, illimmi ila uanga Qooqquni illit erinarsortutit takunikuuakkit. Erinarsortarputit ila. Ima, Akkaakamut ila isumaqatigiinnikuuvugumma Akkaakamut erinarsulaassaasutit. Takussuat, aajuna mikrofonissat piareersimavoq. Anaana ilagissavaatit. Piareersimavit? Okay. Taava scenimukaannarit. Aaja Christiansen. Tassa Aajap atortussaavaa, marlunnik atuissooq, siulliullugu atorusuppaa Akkaakamik taasarialinngooq naqinnerit nalunngiligit. Okay. Qanorooq? Børnehavemiittaleramagooq siulliutissavaa, tassa Aaja piumasai tamaasa imaattussavagut. Ja. Børnehavemiittarama Kaali Paane ilinniarpaa. Kaali Paakka amersaka anaanama kusanarsuanai. Kiottaanna suut ilinniarpaa. Ajunnakusoortikkaluarsunut ilaanni kusuut kiasarpuna aammaami nalulattaama. Messusakki seama saaskeannuaq mesorpaa. Anaanannut suut tunniussunut inequnajussavakka. Aajuna soorutissuna aajuna tusarnittaka. Soorunami inuttassua. Pikkorik. Taava aamma tullinnguullugu atussavaa taanna naqinnerit nalunngilagit. Piareerpit? Okay. Naqinnerit nalunnini, naqinnerit nalunnimi. Aami aasakkut tilimmi atimmi taasilaagiai. Aaja, akkaaka, asamaan. Aajamut qujanarujorujorujussuaq, assaa pikkorik, qaaniarit. Ima. Yay! Aaja, pikkorippallaaqigavi pinnguarsinniutissannik pissaqartippatsigit maanngaanniit. Aaja, ukua akissarsiassat. Aajamut qujanaq, aamma Miina illit qujanarujussuaq maani issiaqataasinnaagavit. Aata. Qangamitta taama inequsutsigigama. Inequnaq. Neriullunga suli kutassasoq. Ila. Quniassaq kutakkami inequnaq. Ja. Okay, Erni. Maannakkut suliatit eqqartulaassavagut. Tassa ulluinnarni Kalaallit Nunaata Røde Korsiani inuami suliami aqutsisuuvutit. Taava aamma ilinniartitsisutut 2015-imi inernikuuvutit. Inuusuttunnguullutilli kajumissutsimik suliaqarneq soqutigisarivat, ilaatigut taasinnaavakka kalaallit meerartaat, NAKUUSA, MIO, Børne- og Ungealliancen, massakkut Røde Korsimi sulivutit. Suminngaanniit-una taanna kajumissutsimik suliaqarusunneq aallaaveqartoq? Siullerpaamik aamma immaqa kajumissutsimik suleqqaarpunga imatut atuarfiup avataani Upernavimmi taamani kollegiariaratta, kalittajaat isiginnaartitsisartut meeqqat inuusuttullu taakkunani. Taamani aallartippunga susassaaleqigama. Taavali soorlu isiginnaartitsisartuaqqatut immitsinnut ilinniartilluta taavali Ane Maria Ottosen Upernavimmiinnera iluatsillugu ilinniartinneqarluta Dorthinguak Liabertik inersimasortaliillutik uffa 20 ataallugu ukiullit immaqa taamani. Aa, taamani inersimasut. Ja. Taava, ja, taamatut arriitsumik aallartippoq taava, taassuma kingorna maanga pigama, immaqa 10-miigunarpoq. Kajumissutsimik sulillunga aallartippunga Sapiimmi. Taassuma kingorna sulillattaaginnarpunga taamatut. Taamanimi. Aa. Maannakkut massakkut suliffinninngaanniit tassa Kalaallit Nunaata Røde Korsiat inuaminngaanniit takusaqalaassaagut. Yes, uhunnussaaq. Inuusuttut tamarmik piginnaaneqarput. Hej, uanga Tinamik ateqarpunga, peqqutigalugu inuami ilaasartunga, inuit tamarmik akisussaaffeqaramik ikiuinninnissaannut. Mit navn er Uilak, og det bedste ved at være frivillig for mig, det er, at man mærker, at man gør en forskel i andres hverdag. Kalaallit Nunaanni inuusuttut ajornartorsiutillit amerlaqaat. Tamannalu inuami qanoq iliuuseqarfigerusupparput. Inuami nunatsinni inuusuttut akornanni aporfiusinnaasut suugaluarpataluunniit ikiuutaaffigerusuppagut. Kiserliorneq. Savn. Qinngusaarineq. Nikallunganeq. Inuami upperaarput inuusuttut inuusoqatiminnut immikkuullarissumik iliuuseqarluarsinnaasut. Isumaqarpugut inuusuttut tamaavimmik arlaatigut immikkut piginnaaneqartut inuusoqatiminnik ikiuerusussuseqarunik atorluarsinnaasaminnik. Hej, jeg hedder Sanne. Jeg er frivillig i NOA. Jeg synes, det allersjoveste og fedeste ved at være med er fællesskabet og det at være sammen med de andre. Inuami inuusuttut ataatsimut iluminni ajortunik tuniluuttunik anigueqatigiinnikkut nuannersunik paarlaasseqatigiittarput. Hej, Lars Søren ateqarpunga. KK Inuami kajumissutsit atorlugu suliaqarnini nuannarinerpaavara. Inuiaqatigiinnut pitsanngorsaaqataagama. Inuami isumaqarpugut inuusuttoq kinannguugaluaruni kinarsuugaluaruniluunniit nuannersumik inuuneqarnissaminut pisinnaatitaaffeqartoq. inuusuttullu tamarluinnarmik nuannisarlutik inuusuttuunissaminnut periarfissaqartariaqartut. Tamannalu ikioqatigiilluta angusinnaavarput. INUA har også brug for dig. INUA inuusuttut tamarmik piginnaaneqarput. Ulrik, assut. Ja, taamaasilluta ilissi suliniutisi aamma takusaqarfigilaarpagut. Uani inuusuttut tamarmik immikkut piginnaaneqarput, inuusoqatiminnik ikiuerusussuseqarunik atorluarsinnaasaminnik. Taamatut oqariartuuteqarpusi. Sunaana nunatsinni inuusuttut ingerlateqqissinnaagaat? Nalunngisatik. Soorlu assersuutigalugu ila, ingammik coronanngikkallarmat, taakku kajumissutsimi sulisikujuit, illoqarfinni assigiinngitsuniit ornikkaangatsigit, suleriuseq sprintimik atilik taanna atortarparput. Taava tassani pineqartarput, uagut suut pikkoriffigivakka. Sumiiffitsinni soqarpa, suliffeqarfiit kikkut tapersersuisinnaappat, kikkut inuit tapersersuisinnaappat, peqatigiiffiit kikkut tapersersuisinnaappat, soorlu ila taamatut. Danmarkimut imaluunniit kitaanut arlaannut aallarteqattaanngikkaluarluta, soorlu sumiiffianniit qanoq atorluarneqarsinnaappat. Taava ja, sumiiffimminni allannguiffigerusutartut aalajangertarpaat namminneq. Taavali illoqarfimminni namminneq suliatsinngitsittarlugu. Aa. Tassa taanna sprinti eqqaavat, sineriak tamaat tassa angalasarpat pikkorissaallutik kajumissutsiminnik suliaqarusuttunik. Aamma tarnikkut ikiueqqaarnermi tassani pikkorissaasarputit. Massakkut suleqatit Aske sprinti eqqaariarakku. Aske aamma attaviginikuuarput. Askep inuulluaqqulaarusuppaatit. Aa. Hej, Anni. Jeg er blevet bedt om at sende en lille hilsen til dig, og det gør jeg meget gerne, fordi at du og jeg har jo været kolleger de sidste 4 års tid, hvor vi arbejdede sammen på det her sprintprojekt for unge i Grønland. Og en af de ting, jeg rigtig godt kan lide ved dig, det er din måde at køre sprint på. Her i Ungdommens Røde Kors, når vi faciliterer kurser, så er det meget sådan, "Nå, men du kan måske gøre sådan her, eller måske gøre sådan her, eller det må du selv om." Og når du kører kurser, så kommer skolelæreren virkelig op i dig. Så er det, "Læg din telefon her, og så skal I først det her, og så skal I det her, og så skal I det her." Og det er min oplevelse, at det fungerer rigtig godt. Det er min oplevelse, at de unge i Grønland er rigtig glade for det. Og jeg har faktisk også taget den metode med hjem, og det er også mit indtryk, at unge i Danmark faktisk er rigtig glade for det. Så tak for det, og tak for den måde at gøre det på. Og så håber jeg, du får en rigtig god dag med masser af grønlandsk mad og iskaffe og alle de ting, du godt kan lide. Hej fra UAK. Ja. Ja, ja. Tassa Aske oqaasii nutsipallalaassuakka naatsunnguamik. Tassa Aske assut qujamasuppoq illit suleqatigiuminaravit. Taavalu illit suleriaatsit pikkorissaagaangavit assut iluaralugu. Tassa tassani ilinniartitsisuunerit ersertarpoq ila, pikkorissaagaangavit aalajangersimasumik taamatut. Uku imaattorsigit imaaliorpugut imaaliussuugut. Taava nammineq Aske aamma Danmarkimi taanna illit pikkorissaariaatsit aallerfigisimavaa namminerlu atortalerlugu. Assiuteqarpugut pikkorissaanissinni immaqa taakkua ingerlarujoorsinnaapput, uani una apeqqutigininni. Tassani aalajangersimasumik unneqqarissumik ilinniartitseriaaseq qanoruna pingaaruteqartigisoq ilinnut? Uanga pingaartiinnartarpara soorlu allaasaarnanga. Taavali soorlu misigisarnikuusakka, illoqarfinni allani misigineqartartut taakkua atorluarlugit ilinniartitsissasunga imaluunniit kursusertitsissasunga. Taava soorlu manualeqartarpoq ilai soorlu imaatut, imaatut, imaatut. Ukua oqaatigissagutsigit. Ila, ilaanni malitsinnaasarpakka ilai kisianni amerlanertigut naamik. Pissutigalugu iseraangama maluginiaqqaartarakku, peqataasunikuuat qanoq ittut. Ulluanni qanoq ippasut, qanoq aallartissinnaavakka. Taava takusinnaapajaaleraangakku suut pisariaqartippat sinneraat taavali perusussusaa qaffasinnera qanoq innersoq taava tulluarsapallattarpakka oqaasissakka. Aa. Erni taamatut kajumissutsimik suliaqarnerup sinerissami ila, Illoqarfinni tikitarneq suut ersiutaasarpat taamatut kajumissutsinik suliaqartuni? Tassami suna iluaqutigisarpaa piffimminni? Tamarmik allanngueqataarusupput. Inuusuttorpatsigut ilaanni imaariasaartarput. Haja, susassaqanngitsigu maani ajoq. Uffali immaqa nalingereeraluarlugu suut suliarisinnaagaluarnerlugit. Taamaallaat eqqortumik aperineqarnissartik immaqa amigaatigigaat. Taava sprintertitsigaangatta malugilertarparput inuusuttut qarasaaneereersut sammisitsisarpatsivit, taavalu nukik pigereeraat, taavali assigiinngissusertik atorluarlugu qanoq pilersaarusiorsinnaappat. Ila spillillaqqittorpassuaqarpoq taakku qanoq atorluarsinnaavagut, kiinanni qalipaallaqqittoqarpoq. Nipilersortartut allallu taakku qanoq atorluarsinnaapput taava nammineerlutik aalajangerniarsarilertarpaat, okay, immitsinnut qanoq atorluarnerusinnaasigut. Pigereerpaat taava ilissi ikiortarpasi, illit ikiortarpasi. Eqqaasillugit. Hallo. Eqqaasillugit. Torrak, torrassuaq. Erni, una taamatut kajumissutsimik suliaqarnerup immaqa ajornartorsiutaa anneqqaajuvoq, atajuarnissaa, ingerlaavarnissaa. Suut sakkut tassani illit tassami atortarpigit ingerlaannaavinnissaanut? Nalunartorujussuusarpoq piffimmiit piffimmut. Taava soorlu illoqarfiit, nunaqarfiit nalunngilaartariaqarpoq. Qanoq ingerlatissanersoq soorlu ingammik soorlu coronaqanngikkallarmat, coronami kingorna suliniuterput allanngornikuugami. Atortorujussuusarparput unnussiuaaqatigiit isitsinerit. Taavali kursusertitsiniaraangatta tamatigerluinnaq qaammatip naaqqammernerani sutsaanngilaq. Pissutigalugu ila inuusuttut ooriuteqaraangamik caféerusunnerusarput, sorusunnerusarput arlaannik taava kisianni 20-at missaani 15-at kingorna sipaalertarput. Taava arlaannik susassarsiulerlutik taava 15-at kingornaninngaanniit qaammatip naalerneranut kursusit ingerlattarpagut nalunnginnatsigu, qanoq taasarpaat. Allanik isumassarsiulissasoq akeqanngitsunik. Nå, torrak. Inuusuttuuneq kiigama. Torrak, yes. Sineriak tassa tamangajaat angalanikuuat, kajumissutsiminnik soorlu massakkut eqqarsartoqarpa, uanga aamma taamatut suliaqarusuppunga, qanoq kajumissaarisinnaavit taakkununnga? Ja, sunngiffimmi aqutsisoq imaluunniit fritidsleder, taakku illoqarfiit tamangajammik peqarput. Taakkua attaviginiarasigit taavali kaffisoqatigilaarlugit. Hej, isumassarsiorneq ulikkaarpunga, taartalernerani imaluunniit juullinnginnerani ukua suliaritigit. Taava. Ja. Ajunnginnerpaasarpoq immaqa inuusuttunut allanik, kammalaatinik imaluunniit inersimasunut allanik, peqatissarseeqqaarluni immaqa marluk pingasut, kisimiilluni artornartaramik. Taava peqatissarseeqqaalaariarluni taakkununnga saaffiginnilluni. Hej, isumassarsiaqarpugut, imaasiorusuppavut, ikersinnaavisigit. Taava fritidslederikujuit sakkuginiarasigit. Aa. Taamaammat utaqqisariaqanngillat aamma. Misiliiginnarnik aamma ajunngilaq kisianni iluatsikkaangamik imminut akilikkusersoqatigiissinnaavat. Torrak. Suu. Torrassuaq. Yes. Taamatut. Okay. Erni, maanna sinerissami pikkorissarnikuusaarnik tusagaqalaassuugut. Hej, Erni. Uanga aamma Tasiilaminngaanniit nersualaarusuppassi. Kajumissutsimik maani Tasiilami aallartitsisimagami qujanaq perorusuppassi. Qujanaq maani Tasiilami kajumissutsimik aallartitsisinnaasimagamik. Uanga aamma maani nammineq eertatsigu kisinngorutula. Qujanarujussuaq aallarteqqaarnitsinni maani misilakka kajumissaqaat. Kalattoortartut. Qiimmassaqalugit. Unnussiuaaqalugit tarnit. Inuiattut uttorteertarnit. Juullilernerani. Qeertaalitsinit. Gavekortinit paitaalarnit. Assigiinngitsut. Ilaali ilannguttuuvoq. Ernisu. Ilatserusuppassi. Aluunani, kulaanani. Ala. Maanngaanniit. Nersualaarusuppatsi. Neriuppugut. Okay. Suli. Amertakkaajuk. Taaminna. Eertatsiimaarpit. Qujanarujussuaq. Nersualaarpatsi. Ii, Qaanaamiumma Erni, iluatsitsinnerinnakku peqataanngoqqaartunga. Taavalu inuttut piggarriaqarnartupiluunnersoq qujanarlunilu Qaanaami iggamammat. Innerruutigiumanartoq Qaanaarmiunut tamakku tikikkaangata Qaanaamut kinaagaluarpalluunniit peqataaquttaqqullugit Qaanaarmiunut. Inuttut piggarriaqarnartupiluunnersoq qamuuna. Oqiliallannartoq aalloriarnarlunilu aggeruaq. Qujajamahunga Ernimut qujanaqaaq Qaanaameeqqarmat piggarriaqartitsilluaqqaarmallu nunaqqatinni pikkorikkajummat. Qujahunga aggeruaq. Qaqugulikiaq Qaanaaliaqqiaruk. Illillu. Nuanneq. Tassa Saalumut, Bibianemut, Ninamullu qujanaq. Tassa maqaaserpaluppaat qaqugumut Qaanaamut Tasiilamullu uteqqissuit. Ukua kajumissutsiminnik suliaqartut arlaannik oqaaseqarfigerusuppigit? Nuannarivara Saalulu Bibianelu soorlu ukiorpassuanngorpoq immaqa 2018-imi 19-imili taamatut aallartipput. Nammineq taangerpaat susarsimanerlutik taava qanoq pineq Tasiilarmiit imminut ikeeqatigiillaqqikkamik taavali kina sumi sulisiinersoq nalunngerrallugu. Taava imminut ikeeqatigiillaqqinnerat taava ukua kajumissutsimik sulisut aalajaannerat tupinnarpoq qanoq pineq nuann. Ja. Tamaanngaanniit aamma taakkua nersualaarpagut pattaanniarsigut. Ja. Aap. Nuann. Erni, tassa illit aamma angalangaatsiartarputit nunatta avataani, aamma angalasarputit sulininnut atatillugu. Bulgariami pikkorissaaqqammivutit. Tassanilu pikkorissaaqatitit kalaallimik takoqqaarnertik assorsuaq alutorsaatigivaat taanna Facebookimi assimi tigusilaarnikuuvugut. Qaa, uku qanoq kalaallimik takoqqaartut? Peqataasut San Martiniminngaanneersut, Amerika Kujalliup avannaatungaaqqat qeqertaaqqat. Aap. Taava ilai Bulgaria, Tyrkia, ila Italia tamakku assigiinngitsunngaanneeramik. Taava San Martiniminngaanneersoq ataatsip ornikkamanga pauserluta. Erni, kalaallimik takunikuunnginnatta amerlasoorpatsiilluta. Præsidentit, ila, qanormaa, formanditip præsidentinik taasaramik. Præsidentitsinni FaceTimersinnaavunga. Ilaatillutit takuniassavaa kalaallimik takunikuusunga. Unnia aamma attorassimagaatsi. Ja. Qanoq? Ulloq siulleq. Ulloq siulleq kursuserpugut taava ila iloqqasunngorluta, tamatta, qanoq imaappunga, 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 uanga uku nuannaravakka. Taava ilinniartitsisarput naggasiilluni aggerami. Uanga aamma ilaquttanut oqaluttuarniassagama kalaallimik attigaqarnikuullunga attoriartulaalerpakka. Ajunngilaq. Taava attorpaanga, pauserpugut. Anivugut silamiilluta. Taava marluk ingiaqatigiillugu allat ilagut siunitsinniit. Taava qaninnerpaaq oqarami, uanga aamma attilaariallarlugu. Saniani, aamma uanga. Taava tunuaniit ilaasa ugguuna attorlunga. Taava takeriarami immaqa ugguuna attoraanga. Uanga amiatigut attorpara. Ilaanni alutorsartut. Imaassammi Erni Kristiansen attorsimavoq. Okay. Erni, massakkut tassa kammalaaterparpassuaqarputit, taakku ilanngivaat Paninnguaq Jensen. Yes. Taannalu maanna scenemut qaaqqorusuppara. Hii, tikilluaqqusiuk Paninnguaq Jensen. Tassa Paninnguaq erinarsorialerpoq. Illit ila paninnguaq appinniaraangat angalajuaannaavikkavit iluatsinngisaannarlugu, soorunalimi unnummi iluatsikkusupparput tamanna. Yay! Yay! Ernip unnuaa paninnguap immikkut erni erinarsorfigissavaa. Paninnguullu tassa atussavaa nammineq qinikkani asanninnivinnguit. Paninnguaq takanna. Tusarnivittaqaatit illartutit tusaallutit eqqissinartaqaatit najorlutit naallutit. Erlingakkit paarissuakkit, erlingakkit paarissuakkit, unnussuaq pigakkit, unnuk tamaat najorakkit, unnussuaq pigakkit, unnuk tamaat najorakkit. Iluittuuvunga eqqissisimaqaanga. Asanninnivinnguit unnuk tamaat takutikkit. Erlingakkit paarissuakkit, erlingakkit paarissuakkit, unnussuaq pigakkit, unnuk tamaat najorakkit, unnussuaq pigakkit, unnuk tamaat najorakkit. Paninnguaq, qujanarujussuaq. Aasaap arnaq erinniullammak, taalliullammak, sofamut tikilluaqquarsuaq aamma. Ajornaqaaq arnaq ataaseq tusarneq. Massakkut kammalaati alla. Navarana Bistrup aamma sofamut qaqqurusuppara. Yeah. Navarana tamassa, Paninnguaq aamma illit sofamut tikilluarit. Ernimut erinarsorluni qanoq ippa kiisami? Pitsanganaq. Ila toqqaannarlugu imatut erinarsortungali immaqa tusaanikuunnginngilarmi ilumut ila taava pitsangavunga soorunalimi. Ja. Kisianni nuann'. Aa, ja. Tassami. Erinagittit. Assut, pikkunaqaaq. Taava illit, Navarana. Tassa taama, imaallaat uku atorpagut asuli kusassaataasarami. Qujaqaanga atorsinnaagatsigit takanna. Navarana, illit erniit ikinngutigilluartorujussuuvoq. Erniuna ilinnut qanoq isumalik? Erniit nalunngilluartorujuuvoq qanoq pingaaruteqartiginerluni uannut. Aamma qujassutissaqarfigillualaartuaannavittarpara ilanngaangakku. Erniuna uannut isumalerujussuaq ulluinnanni taava aamma ineeriaasinni. Aqersarfinni saaffigisinnaajuaannagara aamma adrenalinerfinni, nuannisarsuarfinni, aamma saaffissaajuaannartarnera. Taava saaffigigaanni tunniusimasarnera, tusarnaartarnera, piffissaqarnini takutittarlugu. Taavalu marluuqatigiikkaangatta uangoorujussuartarluta toqqissisimanarsuartuaannarpoq. Qujanaq illiigavit. Dejligt. Paninnguaq aamma ilissi tassa ukiorpassuit ikinngutigiippusi. Ilissi soorlu erniit unnuk eqqaallatsiarpat isiginnaartitseqatigiittarnikuusutit, taakkua qanoq eqqaamasaqarfigivigit? Taamani susutimma illit. Kiorlutit immaqaluunniit susutimma? Immaqaluunniit suli. Suli kollegiamiillutit. Kollegiat, ja. Taamanilu meeraaraavunga, mikisuaraavunga. Mikisuaraavunga. Tassa taamani erinarsortarnikuuvunga aamma isiginnaartitsersuarluta taamani uanga erneq qummut isigisorujuullugu nuannaartorsuarlugu. Sunaaffa paarlaannialerit. Pikkunarsuartarlugu atsorujuk. Kammagerusuttorujuullugu uffa angajulliunerungaatsialaartigisoq. Taava kammagiilerpugut. Taava angalasalerpugut, aallarpugut, atuariartorluta immaqaluunniit. Una angalaannaavikkama taava aamma tusarnaartitsisaqattaartarlunga. Taava naapitsinnaagaangatta takusarpugut. Takusinnaaffitsinni takuniarsarisarpugut. Taavalu inuunilersaaterujussuarluta immaqaluunniit politikkerlu arlaannik itisuumik eqqartuilluta isertungaatigut sorpassuit eqqartorlugit. Taava krydseqattaarujoortarpugut ilaanni ilaa. Soorlu tusarnaarneq ajorleqqallunga taamatut. Aa. Nuanneq. Ikinngutigiinnersoq kattorneq eqqartoqqilaassuarput. Tassa ikinngutigilluakkavit Allap, Liap aamma inuulluaqqulaarusuppaatit. Ja. Hej, Erni. Pilluarit, nuanneq taamatut suliatit isiginiarneqartut atsersuartarlugu. Oqaatigerusuppara aamma kammaalluarputit, ikinngutaalluarputit, ilagitillutit nuannertuaannarpoq. Oqitsimik inakeeqaravit, qaammasimik qinngarneqartutut ikkavit, sunaluunniit eqqartugaq qulequtarigaluaraangamiuk, oqimaalinngisaannarpoq soorlu. Aamma uanga ilagitillutit napparsimallunga puertarnikuuara kræfterlunga fokuseqarfigisanngingaaratsigit, kræfterlungaluunniit puertarpara ilagileraangakkit. Kammaalluarputit, nuanneqaatit, unnuk nuannersumik atoriuk, pilluarilli. Yes. Tassa Liamut qujanaq. Lia eqqaavaa tassa kræftimik nappaateqaraluarluni illit ilagitillutit napparsimanini puigortaraa. Illit Liamut arlaannik oqaaseqarusussinnaavit? Ja, paasisinnaavara pueeraluarsimagaa kræfterluni ataasiarluta Københavnimi naapikkatta. Sanne Salomonsen koncertertoq imaattumi Christianiami. Tusarnaariarpugut taava immaqa pujuinnaamik ila ikiarruttut. Taava ammut qimaagatta imerniartarfiit eqqaani taava ataasinnguaq ammarparput. Taava itsiaarluta sanitsinni ingittoqarami, angut inuusuttoq, napparsimmavimmi mingeriarsulisoq eqqissimaariartoq. Taava pujortaleriasaarami taava uagut suli itsialluta. Taava immaqa Halv timersuaq tassaniiqatigeerujoorpugut. Taava oqaloreerpugut. Taava Lea Bert qallunaat pikkorinniassaqaaq immaqa pujuanoorluta. Taava Lea Bert oqalunnut nalilerami. Taava ingerlallugu ila immaqa pujuanoortumik angerlapallariartoq. Taamaammat paasisinnaavara puertarsimappat. Annaqa ilagissallutik nuannarivaa. Okay, imaattoq tassa ila erni malunnarluarpoq illarnartunut qanittuusutit. Ilissi ikinngutigillusi ernikkut soorlu sukujuit aliikkutarisarpisigit? Uanga ernili tassa erni tallimanngornerit taama pajaasa neriartoqqusaarnikuugaanga taava erni ingarujoorluni uanga pikerujoortarnikuugama niakka ilingasaarujoorlugit. Atisat assigiinngitsunik nassarlunga pulaatiga. Taava naammassilerama atisat assigiikkit erni uku qanoq ippat? Taarseriarlunga aamma illit. Taava erni toqqaatittarlugu taamatut. Taava aappaa naapeqqammerlugu aperineqarsimavoq: Una flyeren susoq tamaani, ila ernimut nujannaatsuaraangami. Taava aamma asinaasiiffissataarluta pujortariaqaraagut altanimut. Pujortagarput nungummat isernialeqaagut. Naa, manngaallak. Immitsinnut mattukkat siusinaartorsuarmik altanimi iserniarsarivugut. Qanoq ilillusi iserpisi? Ammarpaa. Aa. Angun. Ja, ja. Erni tassa taakku Facebookimi tigusilaartarpugut nuannersuni. Ajornaqaaq aliikkutaanermi. Una nuannersorujussuaq aamma statusi. Ikusi atualaaruk. Ukiorpaaluit matuma siorna Uummannamiillunga imaattoq nutaarsiarigakkit illup attartukkatta eqqannguaniittumut ingillunga qasuersortarlunga isikkivissuaq kusanartoq kaffisorusaajutaa isiginnaarujoortarlugu sunaaffa anartorfinni ilioraavissuaq. Qaa ingillutit eqqissiviillutit pujortataarujoq. Taamani Uummannameeqatigivakkit. Aa, uffami suu. Taama. Ila majuartarfik, taanna illup attartagarput majuartarfiit uaniikkami taanna. Taava qummut qaqqarluni aatsaat. Taava privatilaarniarluta kanani alianaarsaarivoq, kaffisorujoq. Malingilersoq sunaaffa anartarfinni ilioraavit. Kisiannimi aamma ilaa toqqagami issiavittut atorneqarluarsinnaarpasippoq. Suu. Ja. Erni illit ikinnguteqarnermi suut pingaartippigit? Takiuaannaanngikkaluarlunga takituaraanni, taakku oqaatigerujoorsinnaaneq. Ja. Namminiusinnaaneq. Tassa. Pingaarutilik. Paninnguaq Navarana, qujanarujussuaq ilissi maani sofami issiaqataalaarsinnaagassiuk ikinngutsersilu issiaqatigiit. Imaallimmi takulaarpusi. Pattaaniarsigit. Paninnguaq Olea. Taanna. Navarana. Yes. Ja. Oj, oj, oj. Ja, unnuaq sisuuginnaavippoq. Qanoq ippit? Nuannaaqaanga. Aa, qujanassusi. Oqarniarlugu nuappunga kisianni. Nuannerippuujorlugu. Ja. Tassa ikinnguterpassuaqarputit, massakkut aamma ikinngutigilluakkavit allap Aki-Matilda inuulluaqqulaarusuppaatit. Hej Erni. Pilluarujussuaq qamanngaanniit nersualaarneqarninni. Ikinngutaasutut aamma tulluusimaarnaqaaq, taamak sulisartigalutik, taamak inuiaqatigiinnut tunniussisartigalutik nammineq piumassutsinni nalunagu aamma qanoq piffissarujussuarmik atuisarnersutit uummatikkut suna eqqortuusoq aallaavigalugu sulisarnerit pillugu. Taamaammat ikinngutitut qamannga pisumik pilluaqqorusuppakkit, Erni tassaagami ila kikkunnulluunniit naligiimmik isiginnittariaaseqartoq, qiimatitsisoq, nuannersumik suleriaaseqartoq, aamma pitsanngorsaaqataarusuttut inuiaqatitsinnut, sapinngisamik tamaat suliniaraangami suliffimminut aallaavigisuaannarpaa eqqortumik suleriaaseqarnissaq, kikkunnut tamanut arlaatigut iluaqusiisinnaagaangami suliaqartarluni. Taamaammat pilluarit. Immikkut aamma eqqaalaarusuppara ikinngutitut maaniikkaluarlunga, soorunami aamma Folketingimi ilaasortatut ilaatigut eqqartortakkagut suliat soorlu aamma anguteqatiminoortut aamma immikkut meerartaarusukkaangamik pisinnaatitaaffii eqqartornerusariaqalernissaat. Folketingimiikkami aamma taanna suliaq, soorlu aamma ilaqutariinnut tunngasunik inatsit. Tassani aamma suliat aallartisarneqarnikuupput ernikkut pisuullutik. Tassani aamma eqqartorneqarnikuupput, eqqartornerunikuuagut soorlu qanoq isilluta aaqqissanerippoq inatsit imaasillugu angut aamma aappaqaruni anguteqatiminik meerartaarusullutillu naligiimmik ataataasinnaatitaanissaat. Qujanarujussuaq ikinngutigiinnitsinnut, tulluusimaarnaq, tulluusimaarluarina aamma taamannak angusarissaarnikuuvutit inuiaqatigiit pillugit. Neriuppunga ingerlalluarumaartutit, tusaqqissaagut. Bye bye. Tassa Aki-Matildamut qujanaq. Akip ilaatigut eqqaavaa tassa kikkut tamarmik nalingiissitaanissaannik suliaqartuartutit. Immikkullu eqqaavaa anguteqatiminoortunik naligiimmik ataataaqataasinnaanissaq suliniutigigissi. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Ja, immaqa ukiut kingulliugunarpoq eqqaamanngilara qanga. World Pride-ertoqarmat Københavnimi. Taava aamma iluatsiinnarlugu Folketingimi ilaasortat taavali imaattukkut Grønlandsudvalget. Taakkua ataatsimeeqatigisarnikuugatsigit Folketingimi nunatsinni anguteqatigiit, arnaqatigiit, ima suliaqatiminoortut atugaat pillugit. Taava saqqummiiffigigatsigit taava uanga tupaallallunga. Taakkunani ilaagami tusagassiuutitigut nunatsinnut persarnittorujuusartoq. Taava ataatsimiinniartoq tusaannarlugit piareersarlugu akipilinnissaanut ila. Taava tapersersuigaarmat pikkunaatsiallu anivu. Taava kisianni, ja. Grønlandsudvalgiminngaanniit maanga Naalakkersuisut siuliinut taava ingerlateqqippaat, taava taarsermata suli tusagaqarfiginngilagut qanoq ingerlanersoq. Taanna ataataaqataasinnaanissaq soorunami tassami nalunngilara pingaaruteqartoq. Kisianni taanna isigilaarsinnaaviuk suut pingaartinnerit? Ila, arnat aappariikkunik paarsileqatigiissinnaapput. Angut angulli aappariikkunik katinnikuugaluarlutilluunniit aappaannaa paarsileqqusaavoq. Taava Naalakkersuisut tariaqatsip ila kina akitsorsiaqarnera imaluunniit arlaat. Taava ila uffa 2022-miilluta taava soorlu eqqumiik suli inatsiseqartoq taamatut assigiinngisitsisinik. Taava qanoq pinerpoq kinguarsimaasannermik taava allannguiffigerusunnarsuarluni taannertaa. Aa, neriuppunga iluatsikkumaarisi. Iluatsitsoq. Iluatsitsoq. Ilumut. Ja. Erni, tassa aamma aatsaannguaq eqqaavat suliaqatigiit assigiinngisitaanerlu pillugu suliniuteqartut LGBTQ plussi. Taakkua World Pride-ermata 2021-mi tassa nunarsuaq tamakkerlugu ataatsimoormata illit oqalugiarputit tassani nunarput nunatsinni suliaqatigiit sinnerlugit atugai oqalugiaatigivatit, illit isuma malillugu qanoq atugaqarpat? Assigiinngitsorujussuarnik atugaqarput. Soorlu ilai, soorlulu inuiaqatigiinni ilaanngitsut. Ilaqarpugut nuimasorujussuit atugarissaartut. Ilaqarpugut atugarissaannginnerusut, ilaqarpugut ilaquttaminninngaanniit akuerineqartut, ilaqarpugut ilaquttaminninngaanniit ajorineqartut, ilaqarpugut suli ilaquttaminnik oqarnikuunngitsunik, ernumagigaat qanoq kinguneqarsinnaanera, ila, sumi tamaani, ja, oqarsinnaanngilagut imaappugut kisianni, ja, inummiit assigiinngitsorujussuarmik inissisimavagut. Taava, ja, assigiinngeqaagut. Soorunami. Qanoq, soorlu immaqa ila ilinnut illit anguteqatiminoortuuvutit, illit atukkatit qanoq nalilersinnaavigit? Uanga soqutiginngilanga. Atassami, ja, ja, ineeqataasituinnaq misigisimavunga. Taava aamma soorlu ilaquttama, kammalaatima, kikkut tamarmik soqutiginngilaat imatut paasillugu ekstramik imaattanngillat, taava imaattarpisi, ila taamaattanngillat kisianni. Ja. Nalinginnaasutut isigivara uanga. Aa, aamma taamaakkami. Uani anguniarpara soorlu, ila imaassinnaavoq sinerissamiittoqartoq, immaqa nunaqarfimmiittumik, illit nammineq aamma nunaqarfimmi peroriartorputit, immaqa nalornisut qanoq ammasumik atussanerlugu, taakkua qanoq kajumissarsinnaavigit? Naluara. Ila Inissisimanera qanoq innersoq naluara. Taava taamaammat imaatsinnaavoq depressionit imaluunniit angstit imaluunniit arlaannik susoq taava ila oqaannapajutsinnaanngilanga imaasigut aaqqitsigitit. Taava taamaammat ila paaseqqaartariaqarparput innuttaasunik qanoq ittoq avatangiisaat qanoq akuersitigippat imaluunniit qanoq ajuttuutigippat taava ila apeqqutaavoq inuup qanoq inissisimanera. Taamaalluinnarpoq. Yes. Erni, illit aappaqarputit. Ja. Massakkullu aappat maanga sofamut qaaqqorusuppara. Tassalu tikilluaqqussuarsi Qillaq Olsen. Ja. Qillaq tamassarujorujussuaq. Illinnguaq isertoorlutit, isertoorlutit sivisoorusimmaarput. Qaammatit marlungajaat isertoorlutit. Ilumoortumik. Tassa ila oqaatigeqqissuara aalajangiutereertarpugut qangali kikkupulaartuunissaq kisianni piffissaq qanilligaangat aatsaat tassa. Nersunartaqaasi ilissi qanigisaasut. Ja. Ja. Ilissi tassa, ilissi ukiuni sisamani aappariinnikuuvusi. Ja. Erni aapparissallugu qanoq ippa? Unammillertarnartorujussuuvoq. Soorlu. Inuup assigiinngissuseq qanoq. Assigiinngitsorujussuugatta inuup tassami. Qanoq inuunerit. Soorlu uanga introvertiusorujussuuvunga, Erni ekstrovertiusorujussuulluni. Taava killiffeqarsinnaavoq immaqa immitsinnut qanoq. Qanoq taassavara. Imaattoq, aap. Taanna Erni soorlu ila ekstrovertiusimaarpoq soorlu avammut ammasoq. Taava introverti killormut. Ja. Illit isumarnik taanna qanoq ataqatigiissaartarpisiuk? Taava uanga iluarsuarpara ila takorlooriaruk uattut ittumik aappaqarluta qanoq qassinnut. Taava taamaammat soorlu Qillap eqqissisimanera uanga iluarsuarpara. Taava aamma stressikujunera nalaani malugisarakkit aamma eqqissiallatsittaraangat sunngikkaluarluni soorlu spillerujoortoq taava. Atatsimi ila. Ja. Tassa taanna. Assigiinnginnerput iluarisorujussuuara uanga. Ja, aamma illarnartoqartarpoq taannartaa. Soorlu. Soorlu asuki eqqaamavallaanngikkikka. Ajunngilaq, ajunngilaq. Kisianni ataaseq soorlu eqqaasinnaavara. Soorlu oqaqqammerputit qanoq. Killilersorujussuuvoq. Taava ataasiarlunga angerlarsimarujoortilluta imaattoq. Taava aasinaasiit taamaalerpoq. Imaasiussaatit, imaasiussaatit, imaasiussaatit. Taava uanga qatsutigivillugu frivilligiunngilanga. Yes, ilumut frivilligiunngilatit. Tassa Erni tusarparput ila Erni ulapittorujussuusarpoq. Angerlarsimaffimmini suliarissallugit soorlu nuannarisarpaat. Erruerujoortarpoq. Kisianni aamma angerlaraangamiluunniit freeriluunniit imaluunniit feriartilluta suli sulisarpoq. Suliinnaavittarpoq. Oqaatigiinnarsinnaavoq. Aamma Erni inganeq nuannarivat. Ja, tassa tusaamavara. Aamma erinarsortarputit. Massakkullu appilerputit. Asukissallu. Asuliuna naamik. Tassa uallupput. Tassa nalornilaarnikuugatta taamaammat appitsinnavianngilakkit, ajunngilaq. Ja. Kisianni isumaqarpunga tusalaartariaqaripput erinarsortutit erinagittorujussuugavit. Unalu ukiut sisamat matuma siorna immiussat tusalaassuarput. Unnuuttoq aasarissuaq, kina nuannersoq naapippara, kissappoq qanna uummatiga ilumut. Assakisaataratigooq, eqikkumma taava paasissavat, kassuttoq qanna uummatiga tamarluni. Assakisaataratigooq, eqikkumma taava paasissavat, kassuttoq qanna uummatiga tamarluni. Angut ataaseq erinagit. Tassa uani immaqa imatut allassimavoq Facebookikkut asanninnerujussuaqarlutit, immaqa atorsimagit. Immaqa naapeqqammillusi. Ja, naapeqqammerlusi illit spillinngikkuinaasi taakani ilassorujoortut. Uanga akiani Hansinnguup guitaria atorlugu, uatsinnukaannikuugaa erinarsoqattaarujoor taanna, Tupaarnap kammalaatima ilaata Pele Møllerikkut atornikuusaa takeriarakku YouTubemi. Taanna ilaapallikkakku, wow, torrak, taava qappilaa. Ja, ja, nuannarami erinaq una tassa Malik Høegh inuusuttunnguulluni taalliaralugu erinniaa. Nalunngilat taamaassasunga. Ernaqaaq. Tammassasunga. Tammassasunga, utoqqatserpunga. Nalunngilat tammassasunga. Aap. Ilissi naapeqqaarnersi illit sumi erni naapeqqaarpiuk? Kammalaatigalu Pascuttimi ataasitorujoorluta. Iseriartortoq Pascutti silataaninngaanniit iseriartortoq takullugu kinaana. Takulaarlugu kisianni iserput sunaaffa aamma kammalaataa ilagisaa aamma oqarsimasoq. Ingaangut, qanormaa, marsertorujussuuaat kinaana. Taava guitarerput. Oqartarpoq sumi naapippit oqanngilaq takinersiuk. Sumimi. Sinittarfiani. Naa, ukoq imatut. Taali, tassa nuanneq. Erni illit aappariinnermi suna pingaartippiuk? Fredsinnaaneq. Taavali soorlu qanoq? Soorlu namminiooqatigiitsinnaaneq. Soorlu uangaarujoorluni, qillaarujoorluni. Taava soorlu, taava namminioorujoorsinnaaneq. Uanga isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Ja. Taamaalluinnarpoq. Erni, tassa unnuk sisuuinnarpoq. Unnuk naanialerpoq. Qanoq misigisimavit? Querserusulaarpunga, querusulaarlunga. Kisianni taakku eqqaatinngikkaanni nuannisaqaanga. Qujanartoq. Assorujorujuk, qujamasuppugut maaniikkusukkavit. Neriuppungalu siunissami taamatut sunalluunniit suliarigukku sulilluarnissannik kissaappatsigit. Okay. Ima apeqqutissaq kingulleq, qillaq Erni piumagaluaruni kikkut ukua tikisikkusukkaluaraat. Imagine Dragonsikkut tikisikkusukkaluarpai apersulaartarnikuugakku kinamita soorlu isiginnaaleraangatsigu taava apersukujulluni paasereernikuullugu. Aa, kikkut taava tusarnaarusussagaluarpigit. Nalugallaramiuk. Taava Imagine Dragons. Tassa taakkua tikisikkusukkaluartorujussuugaluarnikuuai. Ja, tikisikkatsigit. Asukiila! Asma anfaalertiga. Unitsipallattoq utoqqatserpunga. Naa, immaqa mikrofonera overstyrqattaarpoq. Okay, Imagine Dragons. Tassa taakkua nuannarinerpaarpaajuatit. Tassa tamanna pillugu erinarsoqatigiit illit nuannarisatit ingiulik maanga qaaqqunikuuagut. Taakkualu Imagine Dragonsikkut atugaat atussuaat Believer. Ja. Taakkualu scenemukarujoorneranni uanga unnummut qujassuunga. Ja. Tassalu ilissi SMS-ernikut eqquisoq siulleq tassaavoq Henry Jensen, Nuummioq, illit 15.000 kroniinnakkavit pilluagaangaarit aamma Dorthea Isaksen, Iginniarfimmioq, illit aamma 15.000 kroniinnakkavit pilluarit. Taava taakkua 2 kronit eqqaajuakkagut tassa Børne- og Ungealliancenimut ingerlaqqittussat ilissi katersasi isiginnaartut killiffia taalaassuarput tassalu maannamut 216.024 kroner ilissi tunniussarivasi massakkumut aallakaatitsinermi kingullermi tamaasa katillugit tunniukkumaarpagut. Qujanarujorujussuaq isiginnaaqataagassi ingiulikkut piarinnguatsiarmata taakkua atussuaat Believer takanna. things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Ooh, the way that things have been. Ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I could be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young and taking my soul king to the masses, writing my poems for the few that look at me, tick me, shrieking me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the veins, taking my lessons from the pain, seeing the beauty through the pain. You make me a, you make me a believer, believer. Pain, you break me down, you make me a believer, believer. Pain, I'll let the bullets fly and let them rain. My life, my love, my joy, it came from pain. You make me a, you make me a believer, believer. Third things third, send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard, turn the spirit to a dove. Ooh, your spirit's up above. Ooh. I was choking in the car, building my brain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings to the ground. But it never did, ever did, ever did, flowing inhibited, limited till it broke up when it rained down. It rained down like pain. You make me a, you make me a believer, believer. Pain, you break me down, you break me up, believer, believer. Pain, oh, let the bullets fly, let them rain. My life, my love, my pride, it came from pain. You make me a, you make me a believer, believer. Last things last, by the grace of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins. So, ooh,